In a time when imagination was king and frogs could sing, there lived a beautiful princess, very different than her princess peers. Unlike all of the other daughters of ruling kings and queens who found their joy in modeling gaudy gowns for public performance or teetering under the weight of over-the-top tiaras, well, she had fun other ways. One of the things that she loved doing more than anything was walking around a lake near her palace and skipping stones. One day, the princess was walking around the lake skipping stones when she heard a voice. The voice called out to her. It said, "Princess, help me, help me." She looked around, but she couldn't see where the voice was coming from. So she continued on her way, walking around the lake and skipping stones. But then there was that voice again, "Princess, help me, help me." So this time, instead of looking around as she had done previously, she decided to look down. And when she looked down by her feet, she saw a little frog. She picked the frog up, held it in her hands, and the frog spoke to her. The frog said, "I'm not really a frog. No, I'm a handsome prince. And if you kiss me, I will once again be a handsome prince." The princess, she took the frog and placed it in a satchel that was wrapped around her shoulder and continued walking around the lake, skipping stones. The frog was jumping around in the satchel, screaming out, "Hey, didn't you hear what I said? I'm not a frog. I'm a prince. Kiss me. I'll be a handsome prince again." But the princess, she continued walking. Now, the frog began jumping around so violently in her satchel that she had to stop. So she stops, she takes the frog out of her satchel and holds it in her hands. Now the frog is really upset. The frog looks at her and says, "Didn't you hear what I said? Hey, I'm not a frog, I'm a handsome prince. If you would only kiss me, I would once again be a handsome prince." The princess holds the frog in her hands and says, "I heard what you said, but I'd much rather have a talking frog." Doni doni kononi beya gada.